Maiyafuaindóre fordat táito hoó córiyote. Dam barái golla na homai golla? No mate. Barái golla. Inde bútore táito buliyóre, íba saito zaito, íba dibo nozor goitto, íbare ki diya forer hoito, din din diya forer bel gorí dito, íbar ekkán dam asé. Íbar loi honikka córiyotor somporko óile niyomot solasol goitto, ekzon oforor hók dóngco no goitto, ín bekkín hári giyé goi. Saáyo no fore, damo diya no fore, maa namot tolla giyé goi, baáre tisu bebohár gorí. Rasta gáte fori roiyé de hagos félai dói. Baáre solafírar niyom gorí dam barái giyé né homai giyé de? Allar niyom óilde ziyán dami zinis, yían bútore goré. جان ہے غذا سے افضل، لیکن وہ پوشیدہ کیوں؟ غور تم کرتے نہیں عصمتی ویراں کیا۔ Córiror part ottú bare ruh dam beci, kintu ruh dahá no zar, córir dahá zar. Allah subhanahu wa taala ei ze fañsbar thak thík gorí maincólla ebadotor ziyán niyom raikké, bicéc gorí foittó ebadot bekkín ruhor hórak, foittó ebadotor mul zinis bekkín namazor bútore asé. الصلاة عماد الدين. Salor théla thónir uore, berar théla thónir uore, dasar théla thónir uore, bekkínor théla hár uore? Thónir uore. Thek diya, zedin ebadot musolmane gore, bekkínor théla namaz óibo. Zar namaz thík, tar bekkín thík. Zar thóni thík asé, bera lagi táibo, sal thík táibo. Thóni ba félai dile sallan asé, duizon neri dile fek táibo na, fek táibo na, bái zaibo, ói zone tir foriyóre. Ar من ترك فقد هدم الدين. Thóni bad dile zen gór bái zagói, namaz bad dile tar ruhani gór, ruhor háiddo gór bebosta táito no. Bát no háile zen uaicca dor fadai mori zagói, namaz no forile tar ruh mora hobe. Etolla ki hoó? من ترك الصلاة فقد كفر. Ze iccato bábe namaz no fore, íte kaferor ham goijjé. Añára zodi kiyar thíke usol gorí, há, hoó de uá, engori Cabanor 15 tarík, 15 tarík, moloi ókkole maikot guzorer, juan maze kotib guzorer, ze ziyót zai maze moloi ókkole hotá ín hoó de, gorom maze gusol gorí, ín ken de hakko, fektori rot, ín ken de, ki hoiba? Óri ín hoi no faron ne, goto bosór háli loi bula. Sairta goru gosto diyóre ek luli bula, lui banai banai, hoddar maze banai háli di mone nai. Oi, istalat uggwá hotá asé. بنگالی روٹی نوکا بنا بنا کے کھاتا ہے۔ Pakistani ókkole ruti ful gorí no há, siri félai giyé, ekkán gorí gura zari félai, lal dul bazi loi giyé, ekkán gorí moris dui sair zon hái félai. Añára lui tak banai hon, lui dare musori, kul gorí ore lui banai, theli ore hoddar loi bazai, ek kulor bútore diyang gole ban faille, gole diyóre duni galot maze suwari duwa diye wan gori hái. Etolla Pakistani ókkole hoó de, بنگالی روٹی نوکا بنا بنا کے کھاتا۔ Lui banai banai há. No sinon no uri, rait kodin, goto bosór háli de fati ai. Mone mone sinta goró, Allah, na, añí uggwá dhoóñr manúic, añí lamat kene boiccí. Dhoóñr maincór samne sóñço kuwala félli beci dhoóñr. Ulamaye keram ókkol onorá boro mone goró. Honikka zodi aiyóre iyór maze boito sai huzuror samne, maincé gom hoibo né biyadob hoibo? Há? Biyadob hoilé kiyá? Dhoóñror sámne dhoóñr gola no fare. Lamat boito sailé, eçé boiyé de manúic zodi lamat boito sai, ibáre ki hoibo? Uçó, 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 uçó. Onárar beizzot goríba na, uçó, uçó, uore aiyó, uore aiyó. Uore boiyé de ibá lamat boilé uore tuli fela. Lamat boiyé de íte uore boiyé hanot dóri lamai di fela. Yián duniyair niyom. Boror sámne sóñço gola de boro ói. Allattú baré boro ar nái. Eçé Allahu Akbar hoó né? Allahu Akbar mane ki? Allah sabse bada hai. Ar nái. Allah sabse boro. Allah zeén boro, Allar kalamó boro. Allah zeén boro, Allar nobiyó boro. Allar nobi zeén boro, Allar nobir hádisó boro. Ehón Kuran hádisor sámne, Allah, Allar Rosulor hotá fúnonor sámne nizoré zodi sóñço golai fari, íbar dorja bulond gorí dibo Allah. Etollá ze honó zagat dhoóñr golai no fare, honó zagat lama fore. Lamile fuñçar maze berai terai zodi hodur dana gouror fáñs loi miyai zagói, ettu ges furi gele lal lal ful fuçe, salor uore dóre, maincór matár uore. Hodu fulor dana ibá fuñçot goille, neille de ful ibá maincór matár uore fuçe. Hoto anodda. Endilla laga zade bis. Hodur dana zodi nizore nize gourob fohór mone gorí, añí meçi laittam na hoi zodi suar bútore raikké de eçe táila goi, neelaito saile zodi neelai no fare, ibá fus ói zaiboi, ibá bis no táibo, bus ói zaiboi, fos ói zaiboi. Ibá keén goríbo? Suar só uinot golai dibo. Lagori banai dibo. Hodur dana habil golaile uinot za fore. Hodur dana fuñçot miyai gile maincór matár uore ful fuçi fare. ہستی کو مٹا دو اگر کوئی مرتبہ چاہو، کہ دانہ خاک سے مل کر گل گلزار ہوتا ہے۔ Cíyar tó lamailam diyar, bekka ocánti aijje bodduwa nijjom hoitti. Allah kalamor sámne nizor hastire mitai dile Allah dorja bulond gore. Am zodi uore dóre, befari golle lamattú guta fore, uottú gutaile tela bái zaibo. Lamattú uore gutaile foribo, hona ami ya. Uottú zaiyóre faijjone hoi zaite zaite tela bái, tuñí tuáñi no fariba, tuáñra tuáñi no fariba. Ok. Abul tabul ikká ikká hotá hoibar thaim nai, rait ói giyé goi, 9ta bari giyé goi. Attú nettu program céc gorí 4 gónta, prai 5 gónta gari salai cóorot zao. Añára hoilam de cóoror fore muttasil ar program rakó, maincé kissú fúni faribo, añára hoctó no óibo. Tará hoódde no, huzur. Ede hoódde sallallahu alaihi wasallamor adote mubaraka niyom accíl de, hono hotá dini alosona boyan goríbar zodi suzuk ói, hoekkán hotá kiyal raikó. Ekkán óilde, ze somot hoór e somot hasahasi hono Allar gulamir hono niyom asé né? Yián kiyal gorí e sombonde alosona goittó. Ar zar loi hotá hoó, manúic unor obosta saiyóre hotá cúru goittó. Fúnoiya obosta saiyóre mouzu tayin goittó, bicói niyok goittó. Hono zagat están saiyóre, zaga saiyóre hotá, e niyome hotá hoitó. Huzur Akram sallallahu alaihi wasallamor adote mubaraka. Ei hísabe añí soler de íba Caban mac. Añárar deci bacát hoóde lunir san. Ei macor maze ekkán din asé, zatiye luri biçabe no fare, goru gusto diye tolla, ziyán lai hái, ziyán dorkari mone gore, asól mone gore, yíanolle nam di félaiye Bellan Fana lunir san buli. Luri biça hade san. Arabit hoóde Caban. Cabanor fore aiyér de yían óilde Romzan mac, ruzar mac. Cabanor aijja ho tarík? 10, 11 tarík kasai. 14 tarík din céc óile 15 tarík rait. 14 tarík din céc óibo, 15 taríkor rait goli foribar hoóde Lailatun Nisfi min Caban. Cabanor macor ordókor rait. E raitot kissú guruttofúrno córiyotor hás kormo asé. Iín ene bosór bosór añára fúniyo, Allah toufik dile goríyo. Ar kissú ham asé, ziín sára goittó, iín ekkán aijjó no sári óde, iín sára asé. Añárar somazor rewaj hísabe, niyom hísabe kissú ham sáribar asé, gorí din. Ar kissú ham no gorí din, goríbar asé. Gorá foré din no gorí, no gorá foré din gorí. Ziínor duara laf óde zagat hóti beci ói zaibo. Etolla e Cabanor 15 tarikor rait sombonde Islamik aloke dini dormiyo hotá hísabe añí onor ki ham goróni, e sombonde añcik bábe alosona gorí, onorattún bidai loi aiccí. Oi Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam oi somo hasaile e sombonde boyan goittó, oi hísabe kiyal gorí, sunnotor adotor kiyal gorí óre añí Kuran Corifor ayat edde hádis corif tilawot. Inor onubad, torjoma, mani, motolob buzíbar agottú ekkán diyan bhumika, matika hísabe hotá kiyal gorí. Manúic bolte añára duiyan zinis, ekkán dahá no za, ar ekkán dahá za. Dahá za de yíanoré córil hoó, dahá no za de yíanoré ruh hoó. Córil edde ruhor bútore dami beci óiye de ruh. Otoco dahá no za. Allar ekkán niyom, ze zinis beci dami ó, ín frai dahá no za fán gorí gorí Allah banai. Ibáre beci dami banaito sar, ibáre Allah taala dahá no za fán gorí gorí táito hoó. Maincé kintu ín loi gena gore. Maiyafuaindóre fordat táito hoó córiyote. Dam baraibolla na homaibolla? No mate. Baraibolla. Inde bútore táito buliyóre, iba saito zaito, iba dibo nozor goitto, ibare ki diya forer hoito, din din diya forer bel gorí dito, ibar ekkán dam asé. Ibar loi honikka córiyotor somporko óile niyomot solasol goitto, ekzon oforor hók dóngco no goitto, ín bekkín hári giyé goi. Saáyo no gore, damo diya no gore, Maa namot tolla giyé goi, baáre tisu bebohár gorí. Rasta gáte fori roiyé de hagos félai dói. Baáre solafírar niyom gorí dam baráiye né homaiyé de? Allar niyom óilde ziyán dami zinis, yían bútore goré. جان ہے غذا سے افضل، لیکن وہ پوشیدہ کیوں؟ غور تم کرتے نہیں عصمتی ویراگیا۔ Córiror part ottú bare ruh dam beci, kintu ruh dahá no za, córir dahá za. ناری لیکوں کو پریدی، چلکا بھی ان کی غلیظ۔ جو کچھ شیء غارضہ ہے، لینے میرا ساقیا۔ Naijjol gasór nairkol, hádi ín bútore sáda, beraiyá dañra mala, er uottú beraiyá silka, dóijje de uore zebate siri no fare. Loitou bezut, faitou deriya, faitou suja, engori raikké de, etolla nairkolor dam beci. Ze zinisor dam nai, ín loite, dóitte, saite, hásane dure. Ki? Sorki gula, doñr gula, uore lama. Gasór agat dóre né, gujjot dóre né? Doñr gula boro gore niki, ela neri táibo de. Gasór gujjot dóre né, agat dóre? Gujjot bad di bana bole né? Naki sorki gula gas tolottú ani dile to thengot bani boita. Ín loite hono somossa asé né? Etolla doñr gula 1 kezi ki dór? Nai. Ossa zinis, ín baáre mana mottolla sole. رکھ کر کیلا کوہ کی سیر میں، دی ہے بادام میں غلاف۔ خول میں انار رکھ کر خوشنما پنہاں کیا۔ Badamor maze baáttu ekkán dañr, ar ekkán lal hala, dunúwar bukor bukor gori dui falda. Merir bútore edin gori banaiyé de dam, badamor dam baijjé de. Kela otometik plastikor banai diye mon bútore. Daluk kúlile forane hoicali gore, eman cúndor, en lal. Háileó moza. Kintu baáttu saile tek foijja, fuar foijja, foijja dur. Cúndor dahá roban goijje, cúndor ore loi rikké. بو نرالا اور میٹھاس دیتا ہے غذا کا کام، وہ ہے کٹھل لیکن ظاہر نوک در دنداں کیا۔ Kathól báñgile fúçbo. Bilor sór de gai guru duai lage, hoda to kathól báñgile. Búta háibolla. Masi, dum masi, hoda asli hono feeling bone ba mujje. Háileó moza, fuñileó moza, feçó bore, gezar ham de, furutor ham de, cúbottir ham de. Dami ne bedami, kathól, baáttu dukka saile kela. Kandor loile hañça. Damigín bútore, damigín bútore. Foran dami bútore, córir dami baár. Córilor lai duwá zinis asé. Córile bebohár gore de háiddo, hórak, dui dhoilla, monot raikkó, fúniyóre han kúl gorí gorí waz añí no zani, ar to golaiyó nai. Ek hát gana mati tam nei, no, ocúk óiyore, Yá onora hotá buzón né? Buzón né, no buzón, ine no buzón? Gom no lagde, ine buzá zatto. Musolman, ente hoile ente ken goitte? Mone raiba, hórak dui forkar, dui dhoilla forkar torkar ói habbar. Añára tío tohón roiba niki? Manúic ek zagat, tai ek zagat, zai ek zagat. Ene tene miyaiyóre sudur budur giyói. Dui dóronor, dui dhoilla hórak asé. Uggwá óilde córir thíki táibar hórak, háiddo zare hoó, há? Ar uggwá óilde háde inor zoriya ruk no óibolla, biyaram no óibolla, inore kakuese dur goríbolla hodin ocud asé. Duwa córiror háiddo Allah bebosta gorí diye. Ken goijje? Azi nabinna háibar ma, soil, ata, gom, giyó, zaire zin hái, córiror háiddo. In no háile córiror hórak táito no. Zen niki añára fuaiyóre insán ka bodol hospitalor maze táiyore berar maze saman duli di bida diyam bade saman mani kissú nai. Mana hána nai. Furut turut tikka tikka hái, dud tud, rong sa, rong sa ente. Háiddo nai. Thík asé. Azi nabinna dui bela otóba tin bela. Zeriya niyom nilla re, beinna mozur duri, ete bor foidda wano bore, uggwá foidda kesa moris faile, há, 1.5 kezi mani bát háibare Arkanor manúic no nai. Zuhuror taman manúic tara zanile pura gan sristi ói. Mani bát to ten cokti. Ore ruang tuang maze manúic ham goitto zaito de, ítara age bát hábai. Biyaram aiyé rukaiye ni inore doba goríbolla, azi nabinna no. Mousumi kissú Allah zominottún hórak bebohar gore, zinore fol furut hoó. Am. Amor mousumot am. Tamor mousumot tam. Jamor mousumot jam. Goiyomor mousumot goiyom. Anarosor mousumot anaros. Zedin furut ol mousumi bebohar ói, in maincór hórak no. In óilde córilor rugore doba goribar daktori. Subhanallah no goriba? Etala zedin ocud banai, prai fol furut banai. Sudur budur gori bali tali tablet gori foisa loi hábai dite zero rug gulai. Asole mani ino ino protein, vitamin, vitamin hor din odor din. Allah bebosta gori. Andare de dine hobar, fottí mase dóre, dóre, bosóre ek mousum, amor mousum, hattolor mousum, há? Mousum alok. Bátor dhoil, soilor dhoil, giyur dhoil, gomor dhoil, fottí din nai. Raite soile no fariba, fosi zaibo. Hattol ami. Mousumi fol. Tóile dui dóronor hórak failam. Uggwá óilde córir thík aibar, ar uggwá óilde córiror maze akromon gore de rugore doba goribar. Opese kakuese. Cokti zoma oinno jinis, rugore doba gore de jinis. Córirot diyan jinis faida. Endilla ruh, ruh to dami. Ruh, iyanor háiddo hórak hísabe kissú jinis asé, ruhor maze akromon, hamla óiyere, rug hísabe forhas óder, inore dofa goribar kissú jinis Allah bebosta goijje. Córilor háiddo golla zen doura duri gori, córiroré custó rakíbolla, zendilla kénke mama, takot cókti ola, custota táibolla zeén niki dóuradouri gorí hospitale dhaktore, en gorí, illa ruúr háiddo goró baráibolla, ruúr bútore akromon goré, hámla goré dé, iínoré dofa goríbar cesta gorón dorhari. Agorgán ek nomborot dorhari, fisórgán ho nomborot dorhari? Ho nombor? No matiba? Dui nombor. Edi buzai baade dui nombor. Ruúr dam beci né córiror dam beci? Há? Ruú ek nombor né córir ek nombor? Ruú ek nombor. To ruúr háiddo ek nombor né dui nombor? Ruúr cókti zuon ek nombor né dui nombor? Ruúr rugoré dur gorón ek nombor né dui nombor? Ek nombor. Córir ho nombor? Ya córiroré ek nombor banai, ruúre be nombor gorí félaiye. Dui nombor no, be nombor. Nomborot delai gele. Ruúr húrakor zuon gorí, ruúre basaibar sinta. Allah subhanahu wa taala e ruúr háiddo zomaibar bebosta goijjé dé, ei maze maze ziín niki añára dine fañs bar, feçor bát to dine ho bela, há? Dui bela, cúzuk faile tin bela, tin bela bekkúne no háile dui bela dóro, dui bela, beci to beci tin bela. Ruúr háiddo zua goríbolla fañs bela. Ho wokto nomaz? Iín háiddo. Fañs bela. Fozor 8ta baze, 9ta baze, 10ta baze ek bela. Asóror fore gorí mogoribor agottú arek bela ibá córir. Córiror gua. Ruúr gua, fozor fani bel uçíbar age ek bela. Zuhur ottót bel alile ham cúru goríbar ottót arek bela. Asór ottót hamot dua di óile arek bela. Mogorib ottót andár ói zagói niki arek bela. Neçibar thaimot zurani aiccé niki arek bela. Ho bela? إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Allah subhanahu wa taala ei ze fañs bar thaim thík gorí maincólla ebadotor ziyán niyom raikké, bicéc gorí foittó ebadot bekkín ruúr húrak, foittó ebadotor mul zinis bekkín nomazor bútore asé. الصلاة عماد الدين. Salor théla thónir uore, berar théla thónir uore, dasor théla thónir uore, bekkínor théla hár uore? Thónir uore. Thek diya, zedin ebadot musolmane gore, bekkínor théla nomaz óibo. Zar nomaz thík, tar bekkín thík. Zar thóni thík asé, bera lagi táibo, sal thík táibo. Thóni ba félai dile sallan asé, duizon neri dile feth táibo na, feth táibo na, bái zaibo, ói zone tir foriyóre. Ar من ترك فقد هدم الدين. Thóni bad dile zen gór bái zagói, nomaz bad dile tar ruhani gór, ruúr háiddo gór bebosta táito no. Bát no háile zen uaicca dor fore mori zagói, nomaz no forile tar ruh mora hobe. Etolla ki hoó? من ترك الصلاة فقد كفر. Ze iccáto bábe nomaz no fore, íte kaferor ham goijjé. Hotá lamba ói zaibo. Añí hoitam saidde, ebadot ín ruúr háiddo. Furut turut córiror rug dur goríbar zinis. Fol furut. Ruúr húrak ebadot. ذکر حق آمد غذائے روح را، ذکر حق آمد غذائے روح را، مرهم آمد این دل مجروح را. Allar woli ókkole inan nizor bácar maze gungunai gungunai maincóre Kuran hádisor mogoz buzai de. Allar zikir main jinis óilo nomaz. إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر. Zikirullah ka ek misdaq aine namaz. أكبر من كل شيء. Ei nomaz tor bútore ebadot bekkún asé. Iín ruhor háiddo. Ehón mousumi am, mousumi anaros, mousumi molgasi, mousumi háde maincé furor zin anaros tanaros, iín no lager né? Ruhor rug dur goríbolla kissú Allah bebosta goijjé. Endilla rug dur goríbar kissú ebadotor niyom, zominottún zen dán uçí bát bone, endilla Allah subhanahu wa taala ebadotor kissú niyom raikké, nowafelor sókolor maze mousum thík gorí, er bútore ekkán din óiye de Cabanor nisfot. E Caban masor 15 tarík rait gorí diba, córilor rug dur goríbar furut toiyar gorí diba. Córil mota taman, rug sára onnan, nizor bondure endilla rug sára, córil mota rug sára banaibálla bondue saá. Bondú bondure biyar ema saá na? Bondú tontu no buzó? Buzó? Asóle bout der to no buzó na kaka, mix ói. De, bondú bondúr córil gom saá, rug sára saá. Allah imandar bondúr naki ducmon? Asóne re? Ai, no buzí. Allah imandar bondú naki ducmon? Há? Gom gorí hoitó no sádda bái. Iín Allar name na, añárar bafdadaye, bafdadaye deikké hoói diran nile beda Allah bani giyé, Allar nam tui jama berai di. Ze Allar gór sára goijjé, bari sára goijjé, e Allar bondú hoité hobe ar garottú no nele. Thík na bethík? Thík. الله ولي الذين آمنوا. Imandar ólor bondú Allah. Bondúr córil kobi onnan saá bondúe, rug sára onnan saá, imandaror ruh takot ala on, imandaror ruh maze hono dóronor rug no tákon, yián Allaye saá. Táile Allah meherbani gorí ebadotor kissú jinis foroz gorí diyé, kissú wajib gorí diyé. Ere bútore hoilam de nomaz, zakat, ruza, hoj, یہ سب کچھ ارکان اسلام جو ہے، یہ ذکر ہے اللہ کا۔ Allar hotá córon gorá de jinis. Bondúr rug dur goríbolla sustota córil, sustota ruh, sustota lab goríbolla Allah ekkán bebosta goijjé. Hoilam de endilla mousumi folor dóil, Cabanor 15 tarík, Romzanor Lailatul Kodor, 27 tarík, 12 tarík. Hom hom gorí gorom dibo. Allah. Góror maze bondú zodi beraito aiyé, kissú hane né naki loi zai? Há? Bondú kissú ane to, zin asé bondú hísabe ane, kissú ane. Ane zin dibálla ekkán mahól laibo, ortát ítar góror foribec, ítar góror dase niyom, ainné de zinis ín di faribár suzuk táa foribó. Bondú ainné de, hádiya hísabe kissú zinis ainné. Bondúre barir goittá zadde sentat loiyóre goli no fare. Fúñt. Honodinna théng thung fargare bútore golile nak tibi dóra fore. Kiyór bas? Moilar bas, faihánar bas. Bondú nelat, pecab gorí adda biza adda uana. Endilla zodi ói, ibá zodi dorodottú dhak de, "Bondú, asó né? Keén asó? Assalamu alaikum, así ó bái, aiyó na, ó are, etodin bade aiyó de né?" Óde ere to sental gori no fare, ere fuñdor maze tar zuta gori no niyai no bujjum molla. To fala tala sai na, duarot zai zai de nak tibi dóra fore, tui hoçé mato? Hádiya niye din dibo né naki loi zaibo? No mato ki? Bondúre oliye, bondúre bondúye hádiya dite, bondúr mahól foribec niyomotol grohón goríbar, kobul goríbar suzuk táa foribó. Imandaror bondú hon hoilam de? Allah. Allah. Neta aiccé né? Ketab hísab de na? Accá, bicá do, bicá do. Abar bicá dile boói zon, añára kiyá asé, tumi boói zon. Ehón añára goribe, tumi na lage, tumi goribe, bicá do. India, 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 ka sede baje goribe. Zaga asé, ere zaga nai de. Ere fura giyé de, wani. Wani bolte bolte fura giyé to, in bai bolte bolte. Maze maze mati ore ar hotá bora nai, bora nai, ar to bora nai. Há? Bondú hádiya dito saile, bondúr barit ki laibo? Zedin loibar zoggota táa foribó. Allah. Ei ze Sabanor fore aiyér de yián hon mas? Romzan mas. Romzan mas bondú, bondúlla hádiya toiyar gorí raikké de eggúa bandi. Bondúr gaththir bútore ki asé? Óde bondúr gaththir bútore alu asé, bondúr gaththir bútore Punjabi asé, bondúr gaththir bútore uggúa cetta mobail asé. Bondúr gaththir bútore nai de zinis nai. Romzan mas bondúr gaththi ki asé? أولها رحمة، أوسطها مغفرة، آخرها عتق من النار. Ze Romzanor fortom 10 din Allar rahmot borcon hobe, mazor 10 din Allar doc maf goribo, cecor 10 din jahannamor agunottu halas. En ekkán ofar, en ekkán jinis matár uore fakka aiyér, ehón dite, hádiya gola dite, gór yián fak asé né, gór yiánot moila né, gór yiáne zoron zoggo goribo né, sána boran né, keén goribo bondú, ainné din loi zaibo né, Ekkán de eriyóre tíyai uggwá goór daráiye. Hoódde, "Ó, ekkán ham goró sai. Añí beddúr duróttu bondúr barit aiccí, ehón bútore góli no farir. Ekkána gorí fúnti no fai, ehón balu aní do, añí thiañ dim. Ere bútore góliyóre." Moila toila saf gorí ekkána espere mari do. Añár bondú fecab tecab gorí horos gorí de, leçe leçe gorí giyé, uggwá goór diyóre enikka saf taf gorí de. Zeéñtte endilla saf siyot ói zaibói, toi añár bondúr barit, bondúr lanni de zinis iín goron gorí fare. Romzanor rahmot, magfirat, itqum minan nar, e tin bondúr hadiya goron goríbar zoggota laf goríbar zinis Cabanor 15 tarikor raitor bútore ekkán. E Romzanor age age Allah Caban macot bondúr bari saf gorer. Etolla Cabanor 14 tarikor badi beci noóile 1 kezi óile aníyore bosórot fol hába na. Hoótte goto bosór kurbani háilam de gucco. Gucco to hondilla foóra dibar. Alosona soler ne no soler? No soler, górot no soler, ekka ekka, hé, soler. Allar nobir górot alosona soler. Haluwar alosona no, desi gorur goru gucco no, serta boro boijja luri bira no. Hozorot Nobi alaihissalam fusár gorédde, "Atadrina ma hazihil laila?" Ó Aisha, ei ze Cabanor 15 tarikor nisfor Cabanor rait ibá ki zinis zano né tuñí? Añára zodi kiyór thíke fusár gorí, hé, hoóde uwá, engori Cabanor 15 tarik, 15 tarik, moloi ókkole maikot guzorer, juan maze kotib guzorer, de ziyót zai maze moloi ókkole hotá ín hoódde, gorom maze fusár gorí, ín keén de hákko, fektori baf, ín keén de, ki hoiba? Óri ín hoi no farer né, goto bosór háli loi bula. Sairta goru gucco diyóre ek luri bula luri banai banai hoddar maze bare háli di mone nai. Oi, istalat uggwá hotá asé. بنگالی روٹی نوکا بنا بنا کے کھاتا ہے۔ Pakistani ókkole ruti kul gorí no há, siri felaiyóre ekkán gorí gura zari fela, lal zul bazi loiye, ekkán gorí moris dui sair zone hái felaiyé. Añára lui tak banai hon, lui dare musori, kul gorí ore lui banai, teli ore hoddar loi bazai, ek kulor bútore biyan gole ban faille, gole diyóre duni galot maze suwari duwa diye wan gorí hái. Etolla Pakistani ókkole hoóde, بنگالی روٹی نوکا بنا بنا کے کھاتا۔ Lui banai banai há. Nosinan nori rait kodin, goto bosór háli de fati ai, desi guri anilam de, tenna uttu guto dilam de mone nai. Allah. أتدرين ما في هذه الليلة؟ Ó Aisha, zano né, rait iyánor gurutto iyán sombonde ki hóbor zano né, kissú zano né? Aisha formadde, ما فيها يا رسول الله؟ Huzur, e rait iyán keén de? فيها أن يكتب كل فيها أن يكتب كل بني آدم في هذه السنة، فيها أن يكتب كل هالك من بني آدم في هذه السنة. Ek bosórot hodún fuain zormo óibo, Adomor sontan, hayator bajet aziya ratiya Allaye siddánto goribo. Hodún manúic e bosóre mara zaibou, moutor maze e ratiya siddánto. Aicá. فيها ترفع أعمالكم وفيها تنزل أرزاقكم. E ratiya boni Adamor amal zin asé, goijjé de hamin Allar dorbarot tuli fela zaibou. Bosór tiyar amol, ek bosóre hodin háiddo rizik ibáre botoron goríbou, in Allar fokkóttu nazil óibo. Homan, hayator bajar, moutor bajar, amalor rofa, rizikor bajar. Zano né? Aicá. En hoiyé mantor, añára ki hoiyé endilla hoilé, "Huzur, añár bos hotodin asé, ehón óibo, ekkán gorí hono Allattú sagori sagori, añárar guccí bútore honna monna moribo toribo, ar rizik hondilla óibo, añára zabo, añára hái táikkam zane, telale dulale hono somot no óibo." Nai. Hotá fúinne sairgát. Hayator bajet, moutor bajet, amolor rofa, rizikor bajet. Aicá formadde, "Ya Rasulallah, ما من أحد يدخل الجنة إلا برحمة الله." Ya Rasulallah, Allar doya, meherbani, rahmot sára hono manúic behestot zai no faribo né? Sual ibá loi. Agottú hoiyé de hotá loi ki somporko? Ere jonnotor hotá ken aiccé? Aicá buijjé ken? Ya Aicá, faqihul umma, faqihatul umma. Ene Aicá maiyafuwa de. Huzur formadde, "تعلموا نصف علم من عائشة، تعلموا نصف علم وحي من عائشة، وباقي النصف من كل الصحابة." Wahir za elóm asé, oddók elóm Aicáttu cíkiba, ar oddók mura sáhaba bekkúnottu cíkiba. Mur hái buzé. Hozrote Urwa ibne Zubair rodiyallahu taala anhu formadde, "ما رأيت أحدا أعلم بالقرآن ولا بفريضة ولا بحلال وحرام ولا بفقه ولا بطب ولا بحديث العرب ولا بالنسب ولا بالشعر من عائشة." Hono subject, ze hono hotár sombonde Hozrot Aicár dóil zane de uggwá manúic añí no dekí. Beci buzito. E nobir bácattú, hotáttu buijjé de, ki buijjé? "ما من أحد يدخل الجنة إلا برحمة الله." Huzur, Allar meherbani doya sára hono manúic behestot zai no faribo né ki? Kiyá yián ká buijjé? Hayator moksod jonnot, moutor moksod jonnot, amolor moksod jonnot, rizikor uddecco jonnot. Bekkúnor matát jonnot asé. Manúic hayate diyé de kiyólla? Allar gulami gorí hoçé zaibolla? Nam to zaibolla? Jonnotot zaibolla. Zaito saile moribar age zai fariba na? Amol no gorile jonnotot Allah dito no. Tóile duniyar hayat zorful jannah, jonnot hamaibar tara. Zeto goriba goro, no moitte jonnotor hañsal no faiba. Tóile mout he shortul jannah. موت ز سر موصل آمد سوی یار، مت قبل أن تموت ای هوشیار. Biris faraile bondur bari, moutor fore jonnotor hañsal. Oborot gille jonnotor obosta asé. Allaye rahmot goríbolla kintu amol lage. Allaye ene zobinor maze dan, Allah saile saf goron sára di fare, kintu no de. Saf goríle dan de, یہ اللہ کا سنت ہے, Allar niyom. Saf sára di fare, یہ اللہ کا قدرت ہے. Jonnotot zara zara di faribo, amol goron no goron, یہ قدرت ہے. Kintu Allar e kul sunnot, amol ze bala gore, tare jonnot. Tóile amolor fisone jonnot, hayator fisone jonnot, moutor loi somporko jonnot. Rizik farok gorí de, ei ze añárare háiddor bebosta goijjé Allah, jonnotot zaibar asol biccác ziyán asé yíanor harone, imanor harone. Hoddur añárar rizik der imanor harone buzilam. Añár kakko tara nak setta ariya gunda tara de. One ki iman ainné na, aró tuáre bec kar. Añára háile ziyata gura háite, ziyata háile mora háile. Añára goru zol háite kuñzor dase. Añára mas háite kucca há. Dor dor fainna fari inere sa seri mas luri há. Diyan din no há moge, ekkán luwa doro de, ar ekkán maikana beci norom de. Ar no há de kissú nai. Kutta óite, bilai óite, undur óite, sorgada óite, tutteng óite, tutteng óite, hono jinis nai, hái hái. Murailla komi nai. Ónaró to rizik der zor nai. Ítara fat de, ónarar haron. Zor der de, zobinottú keri uçibolla, dán niyalibolla. Añára zendilla gorí soli, asmanor zoror Allah añárar zoggota no. Hádis corifot asé de, januare to hono guná no gore, goru sóole, sóole guná gore? Bolote, bolottu kenne laibo? Kerolla zanna laibo? Bolotor kerolla zedde zor, ere ere luwa rui háiyore, dán loi soil bana hái, settoi neri rei nai balun no. Zor diye de gorulla. Imandarolla rizik diye de Allah imanor harone, ere ere hakko tara lui boi diye de. Zailla aile wa, fotki zailla maze maze tiyai tase no zai engiri bogallu. Bahasur, rizikor maksod hayat, moutor maksod, amolor maksod. Lekin Aisha buzi hoódde, zeto amol goriba goro, Allah, ya Rasulallah, ما من أحد يدخل الجنة إلا برحمة الله. Allar doya sára hono manúc behestot no zaibo niki? Joto goriba goro. Allar nobi formadde, ما من أحد يدخل الجنة إلا برحمة الله. Allar doya meherbani sára hono manúc behestot zaito no. Honikka zaito no, en hoite nobiye no ele. Aisha sor goredde, ولا أنت يا رسول الله. Huzur, one no zaiba Allar rahmot sára. Onottú to hono second nai, Allar ebadot sára, amol sára. Onottú to hono doya gori, meherbani gori jonnotot zaibar hotá no. Onor amol to onore tani niboi. Huzur formadde, وضع يده على هامته. Allar nobir át mubarok matár uore rakiyóre hoódde, ولا أنا، ولا أنا، ولا أنا. قالوا ثلاثا. Tinbar hoóiye Allar nobiye, añí yó faittam no, añí yó faittam no, añí yó faittam no, إلا أن يتغمدني الله برحمته. Allar rahmote berai no dórile añí yó jonnotot zai faittam no. Rait ibar gurutto. Hayator bajet, moutor bajet, rizikor bajet, amolor rofo. Ói ze hoilam de, bondúwe bondúr barit hadiya tufa anile, dorozat tíyai dhak mare, anni de hadiya loi bar honikka asó né? Golibar rasta thík asé né, bútoror obosta thík asé né, loi faribá né, zoggota asé né, zeén niki no tákile inor bebosta goríbolla age sotorko gore. Allah subhanahu wa taala oli bondú hísabe bicéc gorí tinnán hadiyan nemot, agami macot rahmatullah, magfiratullah, itqum minan nar, jahannamottú hálas gorani, Allah somosto guná maf gorani, Allar rahmotor bagi banaibálla Allah e bondúr barit hadiya loi aiccé, hono manúic asó ni redi óibolla? Hare dibo? Zattú ki asé? Ó cúrur mazé ekká waz, háiddokor hána yó asé, ocúk mukto, rog ó nai, cókti asé, ruhur cókti, ruhur rog sára, endilla zodi manúic laf fai, ibáre Allar bondú hísabe hádiyar ufojogi mone gorí hádiya dan. Alhamdulillah. Ere honikka asó na? Añí nize jinis loi faribálla. Dak maredde bondú hottó. Bondú bondúr hásé ne dure. Ere manúic nai ni? Óre óre na mato alem manúic. عاشق دائم لقای دوست می‌دارند دوست. عاشق دائم لقای دوست می‌دارند دوست. Bondú bondúr fase táito sá. Allah zodi imandaror bondú óile, imandar Allar loi fase táito saibo, fase táito saibo ne dure zaibo. Kintu Allah duniyat táka háli hono oli, hono nobi, hono hásor bonda Allah subhanahu wa taalare loi enila hásahásí gorí, saiyóre niyomotor jinis deke fán gorí, duniyar suke, duniyar hásé aibar suzuk nai. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار. Bondare diye de suk ibar bútore chance nai, Allare sai faribar, Allar hásé zai faribar. Zeddúr hásai dam maille fúne, hom az hom eddúr. Keén hoó? Bondú, rastat tái dam maredde ere honnúa asó? Kamera saf goriba né? Fúçor maze balu diba né? Ezab tezab gori hoó, nafake ni bar goriba né? Ar torfóttu hadiya tadiya hodin dibolla ready goijjí, ín loi faribolla. Dam maredde rastattú né goro goille? Rastattú. E Cabanor 15 tarik Allah subhanahu wa taala, إذا كانت ليلة النصف من شعبان, Cabanor nisfor rait zeéñtte ói, Allah subhanahu wa taala نزل، ينزل الله من على سماء الدنيا. Dahá za de asman foijjonto, iye uttú, arce azimottú Allar kama يليق بشأنه, zendilla asé, zendilla asé, ettú hásé. Dorozat aiyóre bondú dhak mare, ki hoó? Saf goriba né, fúçor maze balu diba né, Allah dhak marer, ki hoó? هل من مستغفر فأغفر له، هل من مسترزق أرزقه، هل من مبتلى فأعافيه، على كذا، على كذا، على كذا، حتى يطلع الفجر. Allah subhanahu wa taala iyóre e samai duniyar maze ratiya dhak marer. Asó né hono banda nizor doc maf saibolla, guná maf saiya manúic asó né? Nomaz foille ruhr cokti zome, bát háile goddana motha ói, dhuwa dhoóñr ói. Furut háile rug akranto no ói, zibanu home. Gonda no uçe fán, zibanu mukto fán, ruhre hóti gore de, tuáñr ruhani coktire agat gore de, mein zinis óilde guná. Guná. Mein zinis óilde guná. Tóile guná sára óibolla, ói fut sára óile zai fare fán, gonda sára óile goli fare fán, bokci ainne de adiya, inor loibar zoggota aiyé fán, ki lagbe? Duc sára ówa foribo. Age lóti elan goródde hásá aiyér bondú, هل من مستغفر فأغفر له. Hono manúic asó ni, duc maf saibálla añí duc maf goríbálla redi? Alhamdulillah no goríba? Hoto hoçé ki fora foribo, onekkán no hoiba né? Neemotor hóbor faile alhamdulillah. Mone mone sinta gore, hoto wa, há, tuáñr to duc asé, ar duc sob óra tóile maf sai gore, buijjó na? Ar ekbar sá hábo. Te tui kiyá? Añí to huzur manúic. Ar to hono guná nai. Hó, dor dor deng mare. Oli bole. Nai? Zeto beci nekkar ói, íbattú eto duc beci nize deke. Dak dahá za de hala hoor ne sada hoor? Hala hoor ne sada hoor? Gari saf gore de hodin manúic asé, workshop or maze. Garir tole goliyóre, mobil tobil dóriyóre, saat asé de, endilla de, ettu hata bore de, endilla gari bora de. Añárar fúañti ki hoiyé de, endilla bout bondú bondú Saudi Arob zaiyóre giyé, Saudi Arob foicá magolla ki zori no fai, garir maze zori loiyé, workshop or maze ekzon. Añárar douror fúañti hoiyé de moloi sáb. Nam hoile siniba, aijjó asé, no hoiyó nam en. Ite workshop or ham gore. Gar diye diba, fan edde sar dunu uggwá edde bozana hoó de. Mazottu duwali tuwali nai, ekkuwale gola di spring tani diye de. Dike ekka goli giyo. Ibal olidya. Ere ze hono focak, ze hono ekka fori no fare. Rastar maze zun saf gore, onore dila diye dress. Ere uggwá Tom Bazaror boro kompani. Ki kompani óile ere decor kompani. Giye ói Saudi Arob. Ki goribo, foicá to hama fore. Sorkari sori óiye. Sorkari sori mani rasta saf gore de. Ete beci ala bala. Unnoto man sori accíl. Sorkari beton mase mase lon, zara ekkán rasta tiyaiton, abos ekkán taile ekka ekka uson, bal tole kusa goron. Ó aga gura ge fiti tiyaita abar to. Ifire mai leká asé. Dibe zeto nombor ar Lok Sabha kuli leká asé, ita 32. Añí gari loi zaibar sómot ibar dekí, fidor maze 32 leká asé. Añí kissú no hoi, to sorom lage, kompani manúic. Ar beci muhabbot goitto. Asar to ham saf gori, rumal tumal gat di, rumal tumal ekka gola di fore, razar uore cúndor ói, sole añára mone goitte ki, taile ken asó, ehón Allah raikké. Tái ki ham goró? Sorkari hamot así, onora duwa. Añí to boro 32 nombor wala. Hode, há? Hoóde kemp 32 nombor, añí de onor ibá 32 malla fiyot. Tó gura guri hoóde ki ar no hoibo. Óibo garir tole uçí. Inde hoór neli ar dekké de duniyar gau doiyer. Mokka Córif ttu Modina Córif zaite fotót. Azazi goittó sa, añí ekká noicó. Hoóde bái fet gorer de. Añí to nai ki. Ibá dui nombor, hoóde ibá dua no zai. Ibá kam gorí tiyarat bade eri dekíle kúna bein dabbar di di. Ibá dak bore na? Naki ibáttu dak bore de? Ibá no bore, ibáttu bore de. Cúkkurbar jumat zaibolla gat diyo, dubba gua. Ekkana gorí moila bore, ek dui bore zano na. Sada horot dak na, hala horot dak. Nekkar maincé ekkana gorí duk goríle, ibár sóktu faní nele. Ibá dine raite hé horot dak. Ham gore man no gore de guná nai, no há de zinis nai, no ba de zinis nai. Endilla maincóttu ibáttu guná asé na? Hala hór gat diyé de, uarsar hór gat diyé de, ibáttu dak asé na? Asé? Na. No fore. Moron mastri hanor bole gura gua. Laite giyé natiye, "Dada, dada, dadiye daker, itara bát kélto zan, onora hána zaito hoi." No fúne, gura hañder. Esa bala kissú no hoór de giyói. Zaiyóre hoódde, "Tor de daiye na hoódde hañder. Hone maijjé niki?" "Ó noó, hañder ká." "No hañdi bole, no goré de ham asé né mone?" Buriye hoódde, "No goré de ham asé né?" Duniyar uore fanda goijjé, giya goijjé. No hañdi keén goribo? Añára Allah dile hono guná nai, nuwasa nai. Ite to fak saf kissú. Allah. Zibá nekkar, ibáttu doc beci dahá zai. Doc táile Allar dorbarot maf sar, doc no táile doc hoyek forkar asé. Allar naformanir uore dil tong gore, dilor bútore zafsa aiyé, endilla hono bondú, bondúr loi bálobasa asé, kintu bálobasar maze ekkán zodi ter beter ói, ite hoóde bái, uitare beci dei fare, aró dei fare ne, kintu uitare beci dei fare. Itare din na, in diye, un diye, ar ekkán diye de. Ducmoni asé né nai? Bonduttor level asé, bec kom óile sinta lage. Allar bondú, Allar nobi ó, ambiya keram ye masum hai, guná sára. Allar nobi Sayyidul Ambiya Hazrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam Allar bondú, kintu Allar dorbarot doc maf sar, doc in no añára gorí de endilla naformani goijjé de no. Doroja bulond óibolla, وإنه ليغان على قلبي. Allar nobi formadde, hono somot maze ar dilor maze zafsa ói zagói, Allare agor dóil dei no farir malla, illa mone mone lage. Te ki gorí? أستغفر الله في اليوم أكثر من 70 مرة. Ek dine Allar dorbarot 70 bar ottún boro Allar dorbarot añí guná maf sai. Guná maf sai mane doroja bulond. Doc táile né no táile? Táile, no táile aró beci maf. Istirir hók no fán, cesta goré de sada hórot, dak no fán diye lonne naki gom manor né hóraf manor? Gom manor. Bas táibolla saá de, thík táibolla saá de, nekkar maincór bútore hono dak no óiyon nan, doroja bulond nan sai. Etolla Allar nobi ze hono októt maze Allar hañse istigfar. Kiyór? اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أنت أعلم به مني. Ó Allah, ar agorgín, fororgín, lukai